Første klassiusut ukua eqqaamanngilara sumi takunikuunerlugit Danmarkimi bevægelses julekalendereqartut. Taava bestiliissannikuugakkit plakaterujussuaq. Taava taamanikkut malinnaaffigivaat kisianni oqimaallutik qallunaatuinnaavik allaqqagimmat. Taava aappaaguani puujoraluarlutigu taanna julekalenderi taamani oktoberiugami. Taava aallartippaat isumassarsiaq. Taanna første klassiullutik julekalenderi isumassarsiorfigalugit. Femte klassiullugu aalajangerniassammata sanasalernikuugatta. Nuannarigatsigu. Aalanngippallaaleраangatta eqiasunnerulertarpugut akornusersuinerulerlutalu. Nuannisartarpugut taavalu iseraangatta ullaakkut qitittarpugut aalilluta iloqasunngorluta erinarsortarlutalu. Suu, taanna ammartagaq timi aalatillugu juulleriartornerani ullut tamaasa Anin Piit suliassaqartitsisarami. Nittarsaatigivaat tamanut klassinut aamma atuarfiup isaariaani nivinganikuuvoq scannigassaq QR-kodemik scannerlugu. Isumaqarpunga ajugaassasut peqqutigalugu uku atuartut klasselærertik peqatigilluarlugu pilersaarusiaq ingerlannikuugamikku. Kisianni ukiuni taakkunani maluginiarpara atuartut aalasimatillutik eqeersimaarnerusartut ilikkarsarnissaminnut piareersimanerullutik nukissaqarnerullutik. Massakkut atuartut sanapput sineriak tamakkerlugu nassiussassaminnik ammartakkamik. Ammartagaliorpugut nuna tamakkerlugu malinnaavigineqarsinnaasut. Neriuppugullu malinnaavigineqassasoq.